ក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមភាសានេះគឺជាការផ្សាយផ្ទាល់ដែលធ្វើឡើងនៅម៉ោង 5 កន្លះរហូតដល់ម៉ោង 7 កន្លះធ្វើការចែករំលែកអំពីប្រធានបទជាទូទៅផ្សេងៗអំពីនយោបាយជាតិអំពីវប្បធម៌អំពីសង្គមធម៌ជាដើម ចំណែកដែលធ្វើការចែករំលែកនៅទីនេះក៏ព្រោះតែវាគឺជាការចូលរួមបង្កើតទម្លាប់គិតគូរពិចារណានិងវិនិច្ឆ័យអំពីច្បាប់ធម្មតាយើងចង់ឲ្យអ្វីមួយកើតឡើងយើងត្រូវចេះពីរូបមន្តចង់ចូលរួមការពារជាតិយើងត្រូវចេះពីរូបមន្តនៅក្នុងការការពារជាតិក៏ដូចជានេះគឺជាក្បួនជាច្បាប់ដែលពួកយើងត្រូវតែចេះ អញ្ចឹងបានជាធ្វើការចែករំលែកអំពីច្បាប់រៀងរាល់ថ្ងៃហើយថ្ងៃនេះពីម៉ោង 5 កន្លះរហូតដល់ម៉ោង 7 កន្លះនឹងធ្វើការជជែកដែលបងប្អូនជំនួមភាសាអាចដាក់ជាសំណួរនៅក្នុងការផ្សាយមួយនេះបានហើយអាចទេតាមទូរស័ព្ទដៃមកដែរនៅក្នុងការចូលរួមជជែកនៅពេលល្ងាចនេះដែលធ្វើនៅម៉ោង 5 កន្លះរហូតដល់ម៉ោង 7 កន្លះចាអាចតាមទូរស័ព្ទដែលមានលេខ 098 23 10 96 អាចទំនាក់ទំនងមកបានទៀតដែរគឺ 097 លេខ 8 23 10 91 អាចទំនាក់ទំនងមកបាន 085 23 10 91 ដើម្បីសួរសំណួររឺក៏ចូលរួមនៅក្នុងការដាក់នៅក្នុងវេទិកាមួយនេះចុះបងប្អូនណាដែលចង់បានជាសម្ភារៈផ្សេងៗនិងឯកសារផ្សេងៗជាឯកសារបោះពុម្ពអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារី 23 តុល្លារ 1961អាចដាក់លេខទូរស័ព្ទទំនាក់ទំនងមកទីនេះដើម្បីឲ្យបានបងប្អូនទំនាក់ទំនងទៅបងប្អូនជនរួមភាសា ក្រៅពីនេះក៏មានជាសម្ភារៈដូចជាក្រមាអាវយឺតកិច្ចព្រមព្រៀងនិងម៉ាស់កិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីផងដែរបងប្អូនជនរួមភាសាថ្ងៃនេះគឺជាវេទិកាសំណួរចម្លើយទេមិនមានជាប្រធានបទអីច្រើននៅក្នុងការជជែកជាមួយនឹងបងប្អូនជនរួមភាសាទេបងវ៉ាត់ឈូបងអងផាន់សូមជម្រាបសួរបងសិហាសុវណ្ណភូមិផងដែរ បងប្អូនមានជាសំណួរអ្វីខ្លះដែរបងសុផាតយ៉ែនហើយនិងបងសណ្ដានខេអេចបានចូលរួមនៅក្នុងកັບផ្សាយនេះហើយនិងបងឡុងប៊ុនធេនផងសូមជម្រាបសួរចាខ្ញុំមើលសំណួរបងប្អូនបណ្ដាសិនបើបងប្អូនចូលរួមភាសាមានខ្ញុំនឹងឆ្លើយសំណួរយកតែម្ដង បងលពូសង្ហនជម្រាបសួរជំនួមភាសាថ្ងៃនេះធ្វើនៅខាងក្រៅបន្តិចព្រោះចង់តិចចង់តិចយកដំណក់ទឹកភ្លៀងផងណាឥឡូវប្រធានបទដែលយើងត្រូវជជែកថ្ងៃហ្នឹងគឺអត់មានទេគឺជាវិទ្យាសំណួរចម្លើយបងហូសែន ព្រោះថ្ងៃមិញផ្សាយនៅខាងលើអ៊ីនធឺណិតចេះតែដាច់ឥឡូវនឹងពួកខ្ញុំផ្សាយនៅខាងក្រោមសង្ឃឹមថាអ៊ីនធឺណិតមិនដាច់ហើយក្បួននៃការចូលរួមការពារជាតិមាតុភូមិលោកពូសផាតសាយពួកយើងព្យាយាមរកគន្លឹះថ្ងៃនេះទោះបីជាអត់មានប្រធានបទក៏នឹងបង្កើតប្រធានបទតូចមួយអំពីទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិបងស្វែងរកតម្លៃកាន់ទុកជនជាតិជប៉ុនណា កាន់ទុកចោះណាវាជារឿងផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ពួកយើងម្នាក់ម្នាក់យើងចង់កាន់ទុកនោះណាក៏បានណាណាលពូខ្ញុំជាខ្មែរទៅកំពង់សោមស្អែកនេះកំពង់ស្ពឺចេញទៅកំពតស្អែកនេះចេញទៅដល់កំពតប៉ុន្តែពិបាកបន្តិចព្រោះពួកយើងទៅនឹងមានបំណងវិលល្ងាចទៅវិញអញ្ចឹងមិនប្រកាសថាអាចទៅជួបបងប្អូនបានច្រើនទេប៉ុន្តែចេញទៅកំពតស្អែកណាបងវត្តឈូបងភិរាយ៉ាន ក
Khi xong này dây bởi vật là xa bằng tích đảm bởi chân rùm bởi xa dư lầm bì tùm nạ tùm nông ổn đoạn chiếc đại thua ở khám ai bị nịa sợ. Ta tùm nạ tùm nông ổn đoạn chiếc bạp nạ đại thua ở khám ai bắt bóng tức đấy bắt bóng à thập ở tay bắt bóng xe thật kịch. Bốn phí khề. Tùm nạ tùm nông mùi đại thua ở khám ai trâu tại bắt bóng tức đấy. Cư ca đại dương bưng bò đặt đi. Chân rùm bởi xa nạ đại bà chọc bón cầm phung tại miên chất cùng nước trong bưng dùn. Nhô dùn mà thưa chìa mai ơ trong nhô dùn mà thưa chìa đồn tá. Bưng xiêm nhô mai ơ nhô dùn dùn nhường xiêm cho mà thưa mai ơ đồn tá. Nhô chân miền bóng của ông khá phở bùa sôn. Ngài bì chồng chân nằm bì bòn mà phê mùi bà bùa phụ chôm nâng tờ bưng chân. Thả ôi phụ dương bạc bạc mùi tờ. Hề đám chân nằm nâng thế. Đám chân nằm đi. Ra ngoài khai bì. Khai bì. Cứ phụ kê bà bùa phụ chôm tờ bạc bạc. Hơi phụ quát ban chia yếm ở phụ khiêm bạc bạc hơi phụ quát dục lùi bị chân dù mà bà đang bây thuê cái ca nghe thuê này dù bái. Chân năm bì bọn đọc làm buồn, ta mong mình cho lòng thì. Mùi tiết có chia yếm ở phụ dương bà lùi được bọc phụ quát. Đàm bây bạc bạc hơi nâng thuê cái ca nghe này đấy. Nhận nờ mà đông từ kháng cả ớt. Hơi nâng bẹc hẳn đá chân năm bì bọn bọc hơi. Còn miền bật ca mùi đại dương tơ đo cầm bột đại. Nó, đại miền ca kiên cô ấy phụ dương châu chứ mùi nâng cả nạp bạ đó bà phụ kì. Kê mần ban pra nơ bịa xâm đầy thì cứ kì thư đại mà đòn. Kì hai phụ dương tơ chụp chứ mùi nâng krom dụ ở chân đó bà phụ kì. Sa ca mở chân đó bà phụ kì. Chân luôn phải giả. Trong nói tìm mùi đại thư ấy khám ai trời tại vì nế. Bắt bong tật đấy, bắt bong nơi dô bay khi nông nâng cao vật tế. Bắt bong ạ thập ở tay. Bắt bong ai kìa chia bì xe bắt bong xe cái chết. Cứ ca bưng bọt đi. Rương này cứ chờ rương đó sàn trừ chạp. Bọn phô ôn chân nguồn bởi xa nát đã trôi chất ai khám ai tờ bưng bọt đi xa. Xong chia yếm trái đi bị chà ra nà lăng với nà. Bọn phô ôn nà đã nơi miên bầm non bẹp nâng. Môn mà phây bây tờ la cao sợ mùi. Khi chồng xong rai rắp rồi vọt là sát trù trù. Mình ban chun bọn phô ôn là ật lọ nè. Chấm nói tìm mùi. Cứ bê đại dương chạp đàm bầm bạch. Luôn trên âm phí bằng tiên lồng về. Các bạn bạc bằng tiên lồng về. Nơi bê đá bố rọt khám ai nâng mê đọc ngon khám ai mùi chùm nguồn. Cứ thà xiêm cứ chia mất đỏ trả. Hay chặt tục thà dôn chia sật râu. Luôn có thể bưng xiêm đàm bây ơi mà vài dôn. Đàm bây vô tức đây khám ai mà vinh. Hai xoan này ra cắt tức cắt đây. Cắt bà bây ni tùm niêm tùm lọp ai cho xiêm. Ai khám ai mùi khrom mùi phía tiết tàng bồ đoạt tàng mê đọc nóm bảo vua khi nê tàng bằng dùn đòi chưa thả. Bê đại dương cầm bông sỏi dương màn ai tàng ca phía chiết bàn tê. Nhưng chẳng miên tại dương tàng bằng dùn mà vải xìm. Bằng cho bằng lăng bà man chỉ chết bì rồi chăm. Bộ dương tàng bán tổ tùa nâu phía vực vô cư ca sầm lập khi nê ảnh. Đại khai tàng dương sầm khiêm đại dương tay đại án thá. Khám ai xâm lập tại khám ai. Xìm có đặt tùm niên thật khám ai xâm lập khám ai. Tại tam bất ục bài cỏ. Đại phụ kê điệp chọm cứ thư giảng lịch. Ôi khám ai rơi đại bắt bóng ôm nai tức đầy. Bắt bóng ôm nai ạ thập bà thầy ai cả riêng nhưng ai cả phiếp chiến. Bê đại chỗ đó xa mây bà răng mà bọn bầm bầy rồi hốc sập bầy. Tăng bình chân nam mà bọn bầm bầy rồi xa sập bầm buôn ha sập. Rồi hốt ở chân nam mới bọn bầm bầy rồi hốc sập bầy. Khám ai bàn nơi kram à nà nì cùng bà răng. Đòi chưa thả bưng bà răng. Cứ chia tùng vơ đọt rầm râu. Đàm bây thì nia đòi tật đầy khám ai. Tại ti bấm phót dục bà răng một. Cứ bà răng. Bàn trâm tay chìa phẳng. Chạp phẳng hơi cắt tật đầy khám ai. Ôi tờ xìm cắt tật đầy khám ai. Ôi tờ dùn đòi toa lưng bà giáo. Phư ơi khám ai bắt bong mà nụ xì chiết. Chia bùi ẩm bồ ni. Căn tay khlang tờ khlang tờ. Khám ai sư tại bắt bong tranh bị phèn tì bị phụ lục đời xa tại sông kriêm nơi xa mây bà răng. Bà răng sư tại liếp à xo xa phía xa khám ai tàng sông. Công tích à xo khám ai tàng sông. Xìm nâng dùn cư nơi tại bọn to hai nâu tùm liêm tùm lọp. Bọn to hai nâu nơi dô bài chết khám ai. Rồi hốt ở chân năm mùi quan bà môn rồi hà xa bầy. Bê đe bà răng tranh tờ dương xa mang đà rùi khuôn. Khám ai sẽ rây riêp chom đà dùn. Rưu có khám ai ế xa xong tu, khám ai giờ đây, rưu có khám ai ế giả điệp chăm làng đòi xìm. Chăm nay ai khám ai Hồ Chí Minh, rưu có khám ai Việt Minh, rưu có cho là na communist ẩn đu chân, điệp chăm đòi dùn, rưu ban bằng cách làng khổng bê tuần tâm khí nụ.
ពេលដែលយួននឹងសៀមដឹងថាបារាំងត្រូវចេញឆ្នាំណាក៏ដោយក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី2សៀមបង្កើតចលនាខ្មែរសេរីដើម្បីវាយយកខ្មែរទាំងស្រុងឯយួនបង្កើតចលនាខ្មែរកុម្មុយនីសដើម្បីវាយយកខ្មែរទាំងស្រុងពីនេះបន្តហើយខ្មែរបន្តទៀតដោយមានការជួមជ្រែងពីចិនយួននឹងសូវៀតជនរួមភាសាវាសនាខ្មែរបានធ្លាក់ចូលក្នុងរណ្ដៅដ៏ជ្រៅ គឺកាយលែងមកវិញហើយនៅពេលដែលខ្មែរវៀតមិញឬក៏ខ្មែរហូជីមិញឬក៏ខ្មែររំដោះឬក៏យួនរំដោះឬក៏ខ្មែរដែលបង្កើតគណៈបកកុម្មុយនីសឥណ្ឌូចិនដឹកនាំដោយសឺនង៉ុកមិញគឺត្រូវបានបង្កើតឡើងឆ្នាំ1961ឧក្រិដ្ឋកម្មនេះគឺបានបន្តរហូតដល់បច្ចុប្បន្ននិងបន្តទៅអនាគតនៅពេលណាដែលខ្មែរមិនយល់ថាពឹងបរទេសគឺជារឿងថោកទាបมันถ้าปึ้งแต่อยู่ที่ปึ้งเรื่องนโยบายปึ้งเรื่องเศรษฐกิจปึ้งเรื่องโปรดกระดอยขมายเห็นแต่ปึ้งบอลติขมายได้ขาดเราแต่บัดบองตึกใดแต่งสรงเมื่อประวัติศาสตร์ล่างวิ่งยืงแต่ปึ้งอเมริกันฉน้ำ 65รหดอฉน้ำ1971ตีบมพดขมายแทะโจขนงระบอบใบฉน้ำ8ใบใครมาไปทั้งไงให้บังการพอลมันเหมือนใบฉน้ำ8ใครมาไปทั้งไงในสกสกไปเก้าตี cứ việc cao trên mao ông pi đậm nặng cao nỉ mui nỉ mui được ai đạp khẳng đầm thẹt pi bờ răng chỗ đó khai giờ đây đừng khai của mình đi hại kia đại tam phất ở điệp trong đòi chân đòi yuan đòi xiêm đòi sổ việt ti bóng phất thẹt chỗ từ khung rộp bóp chất sập hẻm đại chi rộn đau chiêm mót rộn đau nỉ mua nặng khai hết nỉ chất sập ram nỉ hơi đại bản đạo ở khai thẹt chỗ từ khung bay nam bằng bay khai mà phải thế này hay bờ sân bờ dương mưa chất muôn dương hạ đôi chiều thắt bao ấy tam phật mình miền tì chất muôn là hồ đó bảy sầm muôn khmai rồi tại thôn cỏ chất sập ram cứ khmai miền tây am lấy càng yuan đường sô viết chu khnì tì tại chập đau nước nông nam chất phèm chất sầm muôn khmai trở ban rum liê phù sa cứ ô cất cam bờ trang rus chiết ô cất cam song kiềm ô cất cam bờ lai phù sa trở ban bằng cả láng hai tì bẩm phật ខ្មែរធ្លាក់ចូលក្នុងចិត្ត989គឺជាសង្គ្រាមលោកលើកទី3ជាចំណុចចិត្តនៃសង្គ្រាមលោកលើកទី3ខ្មែរត្រូវបាត់បង់ហើយមកខាងលោកហ៊ុនសែនជាស៊ីមហេងចម្រើន83យកយួនសូវៀតជាឪម៉ែរហើយមកខាងត្រីភាគីលោកតាសឺនសានសម្តេចចនុលោកខៀវសំផនពលពលអៀងសេរីមូលីនាការគឺយកចិនអាមេរិកបារាំងសៀមអាស៊ានយកជាម៉ែឪទៅវិញ ខ្មែរត្រូវបានហែកដោយមហាអំណាចទាំងដប់របស់ផែនដីជាពិសេសមហាអំណាចបីគឺចិនសូវៀតនិងអាមេរិកកំទេចពូជសាសន៍នេះពីចិត្តជំនួន83ដែលធ្វើឲ្យការពឹងបរទេសនេះគឺជាមេរៀនដ៏សែនអាក្រក់ខ្ញុំដឹងថាបងប្អូននៅទីនេះនៅតែបន្តយល់ថាតើរ៉ូអាមេរិកតើរ៉ូអាមេរិកសូម្បីតែអង្គការសង្គមស៊ីវិលមួយចំនួនឲ្យតែហាមាត់ឡើងខ្ជាក់មកសម្ដីរបស់គេគឺតើរ៉ូអាមេរិកមានគណៈបកមួយចំនួនដែលអ้างថាខ្លួនគឺជាគណៈបកប្រឆាំងតែងត
mình kẹn nè chân luôn phía xa không bị chạy trâm còn lưu tí mùi đại dương tâu vô chết ông đã tụi mẹ thầm nôn ca bò tì bờ ca na không ai miên mầm non tờ bưng bò tì bạn na cả đời để chân luôn ra lưu sâu bạn đang tờ bò tì chăm ở chỗ ba ban này thật bạn luôn mình điên bảo bọt ra sông bay tay bảo bân ách ách sọt bảo bân ách cái chỗ ban điên thì không ai mà ai bưng bò đi nát chẳng ở bà dương rọp yun rọp chân rọp mấy càng bà răng xiêm cứ rọp xem ai khnhi không niêm chỉ mình ai từ ao chân vay yun ao yun vay chân mình ai từ ao mấy càng vay yun chân ao yun mấy càng vay chân ớt ban thì lập phu chung chỉ không ai bong chieng dân thị bong Danny nè bong Vạn Paul PK từ một thiệt hại nè mình đang chờ mua là hạt ấy bán chia này này gì mà đó thiệt sì ba khang nẹt mưa thì bùa ọt miền cần bóng bồ na thạc kèn này nà miền tầm mùi ta à lâu trong sông này gì rương thì mùi những bản chóp ní cứ chịu bài còn mùi để chôn luôn về xa nhận đại ban một có cô có cài hao chôn luôn về xa từ ca pi chia hơi thái châu chùm mùi nó bò đi ní châu chùm mùi bò đi luôn nhận cho mày cho bà ní chịu bài còn thì ប្រវត្តិសាស្ត្រយើងតាំងពីស្កាបែកបាក់សម័យលង្វែកឆ្នាំ 1600 រហូតដល់ឆ្នាំ 2000 ពួកយើងល្មមរៀនហើយអ្នកមីងគឹម
cầm sơn nhà mình cầm sơn thọp nè bom phi ra yàn nà lục phu sợ phạt sai nè bắt tầm bong ọt kia ăn kì chân nuôi bà giả con lưu thi bì tùm nè tầm nông ca bò tê nì tùm nè tầm nông chìa ọn trả rã chìa nì bong sàn sọ khòn nè mình dù ô nè mình dù ên cứ đạch khát công miết công ạ nhà ôi mua là than vô thiê bò là tê nà mà đã tăng được cam vừa chìa ôi sọ đạch khát công bà chân nuôi bà giả nà rô khơi tham biên mua than vô thiê bò là tê dùn nơi đồng bọn trái cao cái trái sân trái nó nạc rìm đồ gửi rứa còn nơi đồng bọn nạ cả đời chân luôn về xa tôi đã chọn con ai cả xa đi chia bằng toàn nhạc thơ tại miên đu phía miên video nhạc thơ tại phương hai với nhau ai cả xa đi từ ai ông ca xã hạ bỏ chi chuyện mình mến chờ rương đại nhạc thơ phía tàu lịch từ nhau từ chân từ nhau trở vun mến chờ rương đại nhạc thơ phía tàu bỏ đi nà ti ai cả xa đi chia ai cả xa đại nhạc thơ phía tàu ông ca xã hạ bỏ chi chuyện tam là giải ủ đom sờ ca tổ thuộc bình thuộc ông ca sạp chuyện ở Campuchia nâng ông ca sạp chuyện ở New York nâng nơi sườn này chân vuông phía xa phụ trong còn nơi kháng cao tiệt đây phụ trong mình ban nơi kháng không thi bằng đá xiềng nè chân vuông phía xa bằng một tung một ba sọ bà cá na chân vuông phía xa mình sắc xa chuyên dựng ông phí mùa than dù thiê bò tế nâng sọc mai tế phụ dương nâng bắt bóng ở các ca phía tật đầy hơi phụ á đất ca là dùn trong vầy khả mai mình mến dùn thả một vầy khả mai tế dùn tay để tham mô rộng đọc khả mai phí bà răng tu sọt hạ sật tì bằng phót dương bắt Campuchia kia ông đòi khô chấp áp giang sngạt sngạt khi miên nâng ná đăng thả dùn liếp Campuchia kia ông tì kì miên tại đăng thả dùn vầy dọc dùn kháng thấp ông cứ sắc xa chiệt dùn cái ớt phá phía xa thả vay vô cam phía cao tê cứ kê vay nhục dùn khẳng thấp ông bê đã dùn lược toa mà vay khả mai mà đoàn nà cứ sắp tại mau rụng đó tiếng ơ vay đầy nhằm đầy căng rụng đó khả mai ở xâm này ở xây hà nụ vay chân chất sập mà vuôn bạc sập đàm bây đình khả mai ở vô khả mai mà ở khả mai vinh đua rụng lùm rụng bọp khô khơ bột bột yên xảy kia dùm phon ยวนมันได้เลยยิ่งักรุนไว้ขมายตีแต่รีบขมายบานเสียมก็ยังได้ขมิ้นได้ลือโซเสียมไม่น่ามาไว้โยขมายตีเสียมบังกาจอนะไม่ใช่อะไรตื่นนี่ตื่นเออตื่นเลยน่ะตะลือแต่มาลองจำติดนะปวดนี่นี่ยี่เป็นยังเพียงสังคมท่าเสียบหาอินเทอร์เน็ตมันไอ้เนี่ยจะรู้ดีไซน์bác sĩ học na bằng mọt phá đất bằng hydroponics tỏ bằng to đầm nai tới mục tiết chẳng có lưu tí pi bằng thay ra mày mình toàn trâu xa rừ ạch dù lên ạch dù là bằng chọn xùa thả táo kê nâng chi đó na nè nà bà bong chưa kê ta hơi cho mặt miền ấy bỏ sai đấy nà tại bà bong chưa cho bắp ăn đừng bong sạc xa làng vinh chân luôn phía xa bong vào nà cái bong đà xẻng còn lúc tí pi cứ khám ai đừng bắt bong tượng đấy khám ai đừng bắt bong hòa thập ở tay nơi bê nà đai bò tì mua dục lại thả váy dùn mà chân đang thả miền mù than vô thì dùn ở dọc khám ai chân đừng lược toa mà váy dùn tha mau đồng đó khám ai ơi ơi khám ai American lược tóc mà vay yun tha rộng đọc khmai ở khmai nếu ở đất cả rồi bao nhiêu cứ bỏ ra tay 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 dục lấy tha rộng đọc khmai rồi hốt ní cứ chịu bài có tê chân ruộng phía xa bà miên bạc nà mùi à hả tha phụ kê ta bằng cách cho nà bao bao đầm bay đua rùm lùm nhạc ní đạ nhạc nụ chăm tử ai ta miên bịa tha phụ đua rùm lùm rồi bọp ní đạ rồi bọp nụ chân ruộng phía xa ní cứ chịu bài có rồi bao bao đầy riêng chăm tê chỉ cha ra cách rồi bao bao đầy
mơ mốc kê mơ đầm nay kê hạ đôi chữ kê nâng chỉ nhạc chui khám ai nà kê cứ hạ đôi chữ xa hai chết khám ai nà tại tám bất ọt tì áo chả kê chóng đua rồi bọp mùi đã rồi bọp mùi chánh ổ bay co là kê hòi bong thay giả mày ọt miên cầm nất chun bong tì bảo bong vô lô thả ca sổ xê ca này dây rồi bọ kê chỉ rương trâm tư rồi hơi miên ấy để chông trời sai chông mình sai chùn tì chông sai xâm rạp nhạc nà đá con sai chiều đại mau riêng, tại bậc quan đại trâm này dễ tha kỳ tha, kỳ tha cái phong viên mình toàn đo pê sao rồi thì anh đang bảo phân anh, không biết ai thở dài phong. Prove clear đại bong này dễ bằng chị áo thà bong chưa tha vay để kia này dễ nó trâu hai, trong bậc vô là kia trâu đã hai bong xua thử ấy, không biết chậm lại thì nhóm mình chơi chậm pu sầm nuôi chẳng lại na, đại miên chậm lại hỏi thì, bong miên chậm lại hỏi cho mình sai chuồn đi, nè, bong cầm dương. Tí bầy ủ bay coi tí bầy bò ở đây sẽ liên biên dương cứ kể pra nấu tùm nhạc tầm nô sẽ là cách cái không dây hướng cách ca nghe ca bò tê bay hết á thì môi cứ này vô bái tí bì cứ vô thì tí bay cứ sẽ được cách bọn hiểu là tầm nạc bọn sẽ thả sân còn lúc tí bay đi cứ nơi quê để kê chạp đau mà thua chia tùm nhạc tầm nô sẽ được cách ở viên không ai đừng bò ở đây nốt cứ kể thanh đại liếp sẽ được cách dương cứ kể vô priếp nơi dương là hột bà dương phơ tụi nó ăn nốt thuê bì kia sẽ cái khmai yuôn khmai cao sập khmai đọc hề rồi yuôn vô cao sập hề rồi này sẽ được cái chẳng dương ngom châu tới yuôn nhưng bà mô lôi bì yuôn tha ban trâm mùi rồi liền tại yuôn mà bà mô vô bì dương chìa ra chìa bây chơ chìa sát rây chìa phô cột trọp sẽ cái chìa phô cột trọp bà thoa chìa phô cột trọp thoa mà chìa cứ vô tới bì dương bình mùi quan liền vô rưu có bì quan liền khăn ông mùi chạm dương dốc bì kê bình tông rồi liền kê dốc bì dương bình cứ quan liền dương ba lôi bị kia ban trâm tay mà rồi liền kia dốc lôi bị dương mình mà quan liền nơi bê đại dương mình đặt nông chịu môi chân chân si dương bài sắp về rồi không ai ban mà phê về rồi bị chân chân màu cao vô phô của trò thò mà chết vô nông vô rai vô bây dương à, cứ cái vua hỏi dương trâm tay mà phê về rồi kia vô bị dương bài sắp về rồi ni hao tha tùm nhạc thầm nô sẽ được cách đại phương không ai trâu tay rồi liền tụm nhạc tầm nông sẽ cái chiều môi nâng American American mình chia các ba mà xin dương rồi hôn khám ai thấy thôi anh chê khám ai thấy thôi anh chê anh chê hai khám ai cái miền sức to và chiều môi nâng American bảo to quá American đã xâm phiên cái đã xâm phiên hay anh tổng đã xâm phiên này vô bãi đã xâm phiên vô thịa tụm nhạc tầm nông bà em đi hào trái chứ tụm nhạc tầm nông đã thua ở khám ai khối bởi dâu sẽ cái dạng thôn ngô American ai vô bởi dâu bị khám ai bán tại khám ai mà ai vô bởi dâu bị American bán ni hào trái tụm nhạc tầm nông sẽ cái đại trọng này đối chứ nên như cứ chứ lưu thị bày tha nợ pe na đã trăng oi pui ẩm bô ni chỉ pui ẩm bô khăng bách kha trâu tai bằng kha sùng nhẹ sùng nông sẽ được cách chỉ mũi yuan chỉ mũi chân chỉ mũi am lấy càng chỉ mũi xiêm chỉ mũi bo ở đây na cái đôi cứ hạ sập sma ở bóng sọc nàng ấy chắc vui chẳng mấy vui chẳng mấy bàn hạ sập sma ta chụp bắp ra hai chỉ vứt miên nơi tai bờ tây cô mình đi ở đây vì mình miên miên tại nơi bờ tây cô mình đi sau đây còn miên chụp bắp ra hai chỉ vứt đây còn đại phần bao bờ tây nó cứ cho hạt tây khan ông cả tây ca sinh nhà anh ông sinh nhà ông pi ca mình ở miền ca cắt tổ ba chỉ vật cứ kêu mình ai cắt tổ ba này tại chỉ tu tới bờ tây giờ đây mình miền tu ba chỉ vật chia tu tới mình đang ở không ai cầm phong tài của rụp bong chấp bắp phơi ở bờ tây chia rồng rường ta bong cầm phong tài sở xế cho nó lơ cô ca chấp bắp rồi còn cho nó lơ cô ca tòa khluôn bong đã logo chia cách phong viên Paris phong hay bong bong đã mua thá chắp bắp vừa ao bật tê chiết đồng đường bảo bong chưa là đã mua năng hỏi phi diêm sò xê ở đôi mua bong trong mình đang thả bong kia na đây bắn tay phải chắc lượng nick trong túc ở bong sò xê ban mà đòn tiệt mình to thì con này bong phải chắc ở main tên đã logo cách phong viên Paris hỏi đã mua nhẹ ca bị chắp bắp tiệt tay mau sò xê chọc vào căn giang này ta bong cho anh chị cô vô khu này chị cô vô cầm nước khu này chị cô nâng ngay chị nhận đại tha trong ở chỗ bạp ăn ở vót nâng ngay nhận đại cầu rụp chỗ bạp ná bởi chất là sở xê mà đong tiện chân luôn bây giờ bong sổ nàng bong đa dẻ buồn áo quay để thua ở khâm mai bạt bóng trong này dây đương tụi đạt nông ca bỏ đi tụi đạt nông chỉ ăn tại đại chiết để thua ở khâm mai rồi liền tụi đạt thằng nông thì mui để thua ở khâm mai rồi liền cứ này vô bài dương phương này vô bài đảm mấy bò rồi đi tiếng ơ
Tí pi cứ vô thi là bảo dưỡng dưỡng ăn nhát ở miền mù than vô thi bò rồi tên là dọc không ai và có chứa bò tên nóng ban lên xong lắp không ai ở tích hơi lên vô không ai chẳng mù đời bộ kê tha kê mau rộng đọc không ai kê bao phía rộng đọc không ai tại không ai trời đổ liền bộ kê tha kê lược toap mà bài dùn kê lược toap mà bài chân kê lược toap mà bài ảm lấy căng kê lược toap mà bài xìm kê mà bài không ai thì vẫn đây không ai bạt bóng thực đấy thì mày cứ tùm nhạc nó sẽ được tụm nhát tầm nông thuê phía kia đồng môn đồng ôn ra chết dường ai kia si học sắp về rồi, bạn sắp về rồi anh bán đọc mà phây sạm sắp về rồi dường chắc ưu bay co kia hơi đi buồn ca đây tụm nhát tầm nông kia môi bò là tên na cả đời chuyên luôn phía xa không ai đây khát mình trời bà nâu cho bắp và rộ bọc luôn tay mùi tua cột nông tê tụm nhát tầm nông kia môi nông bò là tên na cả đời không ai mình ai bà cho bắp chia cho bắp rốt thoa một linh đồ bắc mai cho bắp cầm rốt vào bên đi bắp cầm toàn cho bắp phu một ba cho bắp rồi bắc luôn tụm nhẹ tầm nông chỉ mới bỏ đi tầm ở đây không ai tới prao tiếng prom ở đôi bỏ đi kia chia mà ha mai kia chia sẽ thấy đi không ai tụm nhẹ tầm nông chỉ mới yun vô tài rốt thoa một linh không ai chỉ mới rốt thoa một linh yun yun lên vô cọt rốt bát lớn nè vô tài cho bắp tụm nhẹ tầm nông phê phê kia không ai yun prom đen sầm một không ai ăn miên lớn nè bình dây thái cái phụng đan sản phẩm không ai buôn rồi xài xong cả lâu ấy chanh bị kẹp cả bột là hô đòn có công ấy hoặc không nơi ta chia những khu bì sản phẩm không ai tập phẹm cả lâu lấy đứng bình trao sản phẩm lo phẹm cả lâu cho sản phẩm lấy đứng nơi xoay bị phẹm cả lâu lắng yuôn vô thằng ngó có tuần sai cả yuôn vô có cả chọ xe có buộc có sai có sai cả yuôn vô à lâu nâng xiêm vô à lâu nâng bằng cách từng nhẹ từng nâng về phía kia chỉ mua yuôn chỉ mua xiêm chỉ mua chân chỉ mua bảy cẳng tôi bảo đại chúng bảo không ai mình ai cà phê tập đây bản thế không ai tới phải chẳng phụm cứ rót thầm lên chúng bảo tôi nhiều nhiều mình rúm chiếm môi đường chúng bảo on ra chiết ở rúm chẳng cách phổ biến sun để biết công bài mình phải bày ra cái môi ở rúm chẳng thầm lên giả rồi chiết rúm chẳng chúng bảo sao mất on ra chiết năm bao mươi bài thập kỷ nô không ai nương sao mai phiền cái này đôi chân này đi cứ chỉ cần lưu tìm buồn không ai mình ai bằng cao chúng lại thầm luôn chỉ môi bò để làm môi rướng phun đang cái đó rướng tập đây rướng thấp tay rướng dưới cái này khát công phá tại chụp bắp rọt thòm lên như đứa chụp bắp của này đôi như đứa bà sát ra hiền chăng không ai vô rọt thòm lên tại chụp băng chỉ môi xiêm xiêm nước toa mò đòn đam bà sát tầm môn bà sát ta có bay bà sát ra hiền đồng tiết chăng là tiết chụp có công chụp bài lần không ai nước toa tầm phá ở bên phèn đây pi pi bòn bờ pi bòn bay là hô đó pi bòn là pi không ai mà nói chuyện nhau như xiêm tê bà ra vô thiền luôn bà kiếm bánh mau rồi buộc mai sạp mai cho nè bao nhiêu bao sản khai tại nơi bây giờ khai tàu đó là cao ở đại chiến dương bao đặt hòm lên cứ dương được toàn tàu váy cà phía tận đây cứ chỉ rương trầm thôi phần tai mình chỉ rương chuột chay mình chỉ rương nhã thế mình chỉ rương đại dương ai nhã cà phía tận đây là bao dương bán thế tại bản thân với dương bao đặt hòm lên hai dương bao cho bao đại chiến tiền cứ dương mẹ cà cà phía tận đây bán thôi đôi chân này cho nên mà dán đi khuya cứ lười thì buồn thà khai mình ai bắt bóng chiết mới tập phun bán nơi bây giờ cầm nhã tầm nông cà tuột khai tao tại thua đầu cho bà con đại diện bóng đá xiềng trông còi tì bảm bóng đá xiềng ơi tụm nét tầm nông ở viên khăm ai đang bỏ rồi bố rắc khăm ai đại khát rồi trôn quân chỉ đại khát mà đang tiệt khăm ai trong bằng cao tụm nét tầm nông nơi vô bay cái đây trong bằng cao tụm nét nông xe cái đây trong bằng cao tụm nét nông vô thi cái đây trong bằng cao tụm nét tầm nông chỉ on đại chỉ nam mới cái đây bố rắc khăm ai chẳng hỏi nà nẹt đại mình chung không mình chi chung bao nhiêu bao hai chia đáp tên mà pay về rồi bây giờ họ đạo mình chung không mình chi chung bao nhiêu bao mang chỉ đáp liền không chỉ nào phải đáp liền dạng họ đang miên mùi liền rư có pì liền không chỉ nào đáp liền tôi để chết phơi như bài trong chưa tháo bom ôn chân luôn về ra và hai chiếc tung bay buồn liền này quan pro sang khu chiết bằng hai anh thạc quan sang chiết nè bộ luật hôm nay đã quan tro cái nạp phạm rồi chứ bây giờ buồn liền đây quan tro bây bao sao tới kỳ rõ sạch sao tới khơi bay liền buồn liền nơi khang cái nạp phạm rồi chứ khơi pi liền bay liền nơi khang cái dòng câu chuyện nơi son mà sai pi sai từ tiết nơi chỉ mới LDP chỉ mới GDP chỉ mới full dân bệnh chỉ mới cái nạp phạm thôi thôi mình chẳng bàn đấy thà chẳng hậu nát hôm nay phần anh chưa phần bơ tới bay liền không cho nó đọc liền cứ khoai khoa là pi này vô bài chuyện co phần tài chết phơi này vô bài ọt thế bọn chúng bắt phu ao prati chiết đường đường công cho lâm mình bắt o quân khiêm tỷ khi mình ban này dễ thả bọn khâu phần đại chúng sông bị chạy lang vinh khi ông con đại mình tranh cùng nứt thả ao ca sờ xe rồi bảo bọn bớt chia sờ lanh chúng bắt sông bò sờ xe đào vô chúng bắt chỉ cùn bảo bọn đứng thế
rương bong rửa xe và to tiết tha yuan cầm bông tay ấy khăm ai cầm bông tay cầm yuan bong rửa xe tiết tử bong chia hai khi ông mình ai chia bong thì tại bảo bong ra anh chiết cất lang mình pro dương thả dương cầm bông tay cà phê chiết tại dương ăn là dây rương chiết đấy nè này dây rương khay na này dây rương yuan rồi ấy chắc trong này dây mình nhận ông bi pro vật sa trong này dây pro vật sa trong về thời dây hưởng yuan chẳng hơi hay như vào sao làm ấy, làm ấy chúng tôi vào sao ăn trời thì bây giờ này lâu nè, thì làm nè. Không ai chia bỏ chia bỏ hoạt động để cho luôn phơi này vô bài. Bao mình đâu chịu thấy cam bị chia mình ai đặt nón tạm bài bỏ chia thập tài tỷ. Bao bỏ tiết cam bị chia mình ai đặt nón tạm bài bỏ chia thập tài tỷ. Tổng nhất tâm nông ca tụt không ai tăng buôn cả lương hàng lơ đâu cứ hơi xuôi nè. Hơi xuôi nè, mi đặt nón chọn tiền không ai tới bỏ tiền nào bỏ tiền nào cứ cái tầng chẳng hỏi. Sau khi hai đảng vây các ban chỉ không ai tới để đặt nón tạm bài bỏ chia thập tài đại bộ loạt tới châu luôn cà phê bỏ chia thập tài hai đảng vây và không ai mình ai đặt nón tạm bài cô mình đi đại cả xong chưa. បងប្អូនជំរួមភាសាជួយឆ្លើយនៅសំណួរនេះផងព្រោះតែបងប្អូនក៏បានចូលរួមជ្រៀងយល់អំពីនយោបាយជាតិនេះក៏សម្បើមហើយណាស់ដែរខ្ញុំបញ្ជាក់គំនិតខ្លះៗចោះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងហេតុអ្វីបានជាយើងជាប្រជាពលរដ្ឋត្រូវតែចូលរួមនៅក្នុងការធ្វើនយោបាយដើម្បីឲ្យដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យទើបយើងអាចចូលរួម ជួយពង្រឹងនៅកិច្ចការងារនយោបាយទំនាក់ទំនងកាបរទេសទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិទំនាក់ទំនងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរបស់ខ្មែរមិនថាតែរឿងព្រំដែនរឿងសេដ្ឋកិច្ចរឿងនយោបាយនិងរឿងវប្បធម៌ដែលគន្លឹះទី1ថាប្រកកម្ពុជាគឺជាប្រទេសដែលស្ថិតនៅក្នុងចំនួនភូមិសាស្ត្រនយោបាយដែលបរទេស ចង់បាននយោបាយខ្មែរដើម្បីធ្វើការពង្រឹងនៅឥទ្ធិពលនយោបាយរបស់គេរៀងៗខ្លួនបរទេសនឹងធ្វើវិធីសាស្ត្រសອບគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់មិនថាតែផ្ដាល់ជាជំនួយយោធាផ្ដាល់ជាជំនួយសេដ្ឋកិច្ចផ្ដាល់ជាទីប្រឹក្សានយោបាយក្បួននៅក្នុងការឲ្យដឹកនាំជាតិក៏បរទេសនឹងធ្វើផ្ដាល់ជាកងកម្លាំងក៏បរទេសនឹងអាចធ្វើឲ្យតែពួកគេអាច កដោបកដាប់បាននៅឥទ្ធិពលនយោបាយរបស់ខ្មែរអាមេរិកក៏ត្រូវការនយោបាយខ្មែរដើម្បីពង្រឹងនយោបាយរបស់គេនៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍ទាញទៅរកឥទ្ធិពលសេដ្ឋកិច្ចឯចិនក៏ត្រូវការនយោបាយខ្មែរដើម្បីពង្រឹងនៅឥទ្ធិពលគេហើយអាចប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងយួនបានព្រោះចិន ជាសត្រូវជាមួយយួនយួនក៏មិនអាចឲ្យនយោបាយខ្មែរបានទៅចិនឬក៏អាមេរិកព្រោះយួនត្រូវការពង្រឹងឥទ្ធិពលនយោបាយរបស់គេពង្រឹងឥទ្ធិពលសេដ្ឋកិច្ចនៅថ្នាក់តំបន់ដូច្នេះនៅពេលដែលខ្មែរគឺជាប្រទេសដែលស្ថិតនៅក្នុងចំនួនភូមិសាស្ត្រនយោបាយនេះនយោបាយខ្មែរគឺប្រៀបដូចជាស្ថិតនៅក្នុងមាត់ក្រពើមាត់ខ្លាឬក៏មាត់សត្វសាហាវ បើយើងជាប្រជាពលរដ្ឋមិនចូលរួមជួយជ្រោមជ្រែងយើងចោះហើយពីព្រោះប្រទេសមួយដែលមានស្ថានភាពស្ថិតក្នុងជំនួសភូមិសាស្ត្រនយោបាយហើយទុកនយោបាយឲ្យតែមេដឹកនាំនយោបាយធ្វើយើងល្មមឈប់ស្រឡាញ់ជាតិទៅពីព្រោះយើងថាយើងស្រឡាញ់ប៉ុន្តែយើងអត់ស្គាល់ជាតិយើងអត់ចូលរួមការពារជាតិតាល់តែសោះអត់ហៅថាជាការស្រឡាញ់ឡើយ អញ្ចឹងហេតុផលទី1ដែលយើងចូលរួមធ្វើនយោបាយដើម្បីរុញឲ្យខ្មែរដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យពីព្រោះការដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យគឺបរទេសនឹងមិនងាយដាក់នៅឥទ្ធិពលវាសម្រាលបរទេសវាពិបាកក្នុងការដាក់នៅឥទ្ធិពលព្រោះការដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យធានាដាក់សម្ពាធភ្លាមយើងពលរដ្ឋអាចមើលឃើញអាចស្ដាប់បានអាចចេះតវ៉ាពួក ពលរដ្ឋគឺជាអ្នកចូលរួមសម្រាប់នយោបាយហេតុផលទី2ដែលយើងជាពលរដ្ឋត្រូវតែខ្នះខ្នែងធ្វើពលរដ្ឋសកម្មផងពលរដ្ឋឯកតនាមផងពលរដ្ឋនីតិរដ្ឋផងដើម្បីរុញច្រានឲ្យខ្មែរដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យពីព្រោះខ្មែរគឺជាប្រទេសដែលមានការឈ្លានពានពីបរទេសយើងគិតមើលបរទេស ដែលនៅជិតខាងខ្មែរគឺសុទ្ធតែជាបរទេសដែលចង់បានខ្មែរឈ្លានពានខ្មែរប្រមាណជា400 ឆ្នាំហើយពួកគេអត់ឈប់
bà bố kê ọt chốt bẹp ní hơi ai tế cả đặc nôm ai tế mê đặc nôm này dô bài chỉ nế xùm rạch rư co ai tế mê đặc nôm này dô bài ca bì chiên dương cầm bông tại thu ấy vì bố mình ai cho tại mê đặc nôm này dô bài ca bì chiên tế bò rà tế đại chuyên biên khám ai xê tư cây kê có khẳng này dô bài kê có khẳng ai tùm nế tùm nôn ca tu rô bò kê xùm bò nằm mất rư co phiếp cha tôm rồi bỏ bố kê khổng ca thư phương này dô bái kê miên lập bách kê con tràn pra phía xa priếp thiếp tha bố kê ảy dụ xam sập chân năm hay không ai cứ ảy dụ đọc chân năm chiếc đầy dương trơ ca bố rốt đáy kênh dương trơ ca xa hạ ca kênh xa mạ kì kênh tớp ai ai không ai bố bia rư ko chùm nè bán nơ ca chú liên biên rồi bỏ rồi tế cổ bỏ phết đáng ọ nít chì hẹt phò lì bí hạt pol mùi tiết nè con hạt pol thì pi ní thả bò rồi tê chiên biến bà ca đặc nom này vô bài không ai tạm bài cùng ní cái ai tinh vô bò tinh vô mê đặc nom này vô bài tinh vô có ba mà xin này ca đặc nom này vô bài nút bù kê nè ban này vô bài không ai chiết chiết mình thả tay bấm plan xe từ cái và bật kho này cùng một chân chỉ đào tại bà dương chỉ bò rót chuối ở ca đặc nom này vô bài ní tạm bài bật chiết thập tái miền ní tây rót nâng cột sự thị mà nút chân này vô bài không ai cứ trở tại xong tranh pi bò rót bột mê đặc nom này vô bài bột mình trời tớp hào thà nửa bài chiệt chứng bò rồi tê xuyên biên bị bạ phù mình đang mặc tinh bò rọt mà đong môi mà đong pi mà đong bay dạng mệnh ní cứ chi hạt pol tì pi đại bộ dương trâu tài chui trôm chơi kia hạt pol tì bay thà cả đằng nom tạm bài bộ chi thập tái cứ chụp bắp ban cầm nót ông pi tuần thì cả tập cái gì đó bò dương chơi bò rọt thà ai chơi rôm phơi nửa bài chiệt bàn ai chơi rôm phơi bò rọt sạ cam ai chơi rôm phơi chia bộ chia bò rọt ní tì rọt chương dương trâu tài bấm pin cả tập cái cách sọp tam chụp bắp đại ban cầm nót hai dương bấm pin đi tiết sau cứ nâng thưa ở cả đặc nom này vô bài không ai ọt phơi suy tệ nó bê đại miên bồ rót che tam đan che tiêm tia che to và che đông bắt đòn che phơi vô lòng pi cả đặc nom này vô bài không nông bắt tê này vô bài cào bắt tê hình chương mê đặc nom na chi xe bật lên đai rư có bột rồi lùi lùm mồm bộ kê nâng mình nghe nông ca bột rồi lùi lùi chiết rư có lùi chiết bong chieng và nè khiom som sa rop mok veng tha ka bong kao tum neak tamnong ka borotis chmuoy borotis na ka doy ba kal na pu rot khmae tvis prahes khmae ro liey som bncheak lang veng don ta khmae ban prab jeung krup yang kron dai chun ruom visa yok mok picharana khiom bong kao samnu oy bong bon ban sdap doy ka tres ri picharana lang veng bntech bong khieng hong samnu ti 1 tao không ai đại công phu để xoay tao dương ai tới bằng cao chấm nhận nôn vô thi cho mũi bò đi na hơi thưa ở dương chấm này nhú ai cụ ma ai dụ pram nam cho cách phong riêng cho cách son này ra chỉ mũi mình nuôi ai dụ sam thật nam đại mình nuôi lúc miên bầm non rồi lốp cụ ma nuôi bon chỉ vật mây lư vật hay đò đi gì bon đã xiềng cụ ma mà nhẹ đại miên tro pinh luôn hai cho cái phong riêng chỉ mỗi nâng một đuôi dụ một hơi sản sắp nam mà nhẹ đại miên bầm non trong rùm lốp bầm biển trong chọn lon nơi tro sản bát nâng ai dụ chỉ vật cụ ma nô hai ở cho cái phong riêng sao một nỉa lập phù sập hỏa sầu miên mắt vì sao chỉ vật cạc cài lập phù ta tới ruồi tê đại cụ ma mà nhẹ ai dụ phạm nam đại miên tro sản bát trần hai miên mình đuôi mình nhẹ thiết ai dụ một hơi sản sắp nam đại miên cầm lăng ngoan miên cái bạch con cua hai cho cái phong riêng cho mùi dưỡng hai về smile phiêu cái nế bong pa ổn tầy chẳng đi chưa hai tí mùi để chân luôn phải sát thở thua nè vô bài bố rắc khám ai trở thua nè vô bài hay chất phơi dạng mạch tí tiết bằng vô bằng chuyện tại lâu ní ở mùi sân là chân luôn phải sát bác rương nâng hai đã vay ban chỉ dương chỉ bố rắc trở chư chả al nâng tùm nẹ thầm nông ca bỏ đi rồi viên khám ai vô khám ai chân khmai american khmai barang khmai siem khmai rosi chia phía sai bật đi để nó cho khmai để khmai thuận mê trong lòng khmai bôi chỉ muốn đợi bọn to song quân yuan song quân chân song quân siem song prạ song lôi yuan song lôi siem song lôi chân song lôi american song lôi barang song lôi rosi xong rồi thì bị chân buồn phía xa
Prote mui đai sa thất nơi trăm pool trăm chất nơi sang kriem phum mà sa nơi yô bài bài chia pro chia pô rát pro kô nai ao tập bạn nì miên bạn năng bàn miên pro chia tập tay ọt bạn năng ọt pro chia tập tay miên bạn nì bàn miên son hiệp ọt bạn nì ọt son hiệp miên bạn nì bàn chia đi chìm ran ọt bạn năng pro chia đi chìm ran miên bọc kô nì miên bạn nì miên bọc kô nì miên bạn nì cho nuôi mà sao bạn đó là ông nai ao tập bọc kô lượng bạn ao tập đắk nông pro chia cho bà bọc kô lượng bạn năng trời bàn bò đi rập ô yo lo li các bà quạt bạt rồi tao chân luôn phía xa dơ thả nhạc smart trăng chăm pua đồng râu ca đại nhạc chẳng bán chẳng ai bật tí ní chia bật tí mình thật nửa khao mà na này cũng bỏ đi đi chân luôn phía xa nơi bê đàn nhạc bà cô lộ ổng nai ai tơ bà cô lộ ai tơ bà ổ thả hời ta bỏ ra tên nghiêng nâng rùm lúc mê đặc ngoan bà bảo dương tí bà dương chìa bố rốt bà buộc nì an bà cô lì an bạc nì an bà cô lì an bạc nì ta bỏ ra tên nghiêng nâng kiếp sống cót mê đặc ngoan dương tí nghiêng tí bà bà tên dương chìa bà tên cùng mà đi bài cà phố dương bà cô lòng nát áo tơ bà cô lòng áo tơ hay dương tục nè vô bài cháu bố rốt mà phương nè vô bài tí dương bà cô lòng áo ra ơi bong sân đan kê ê nè minh dù hôn nè minh dù ê nè minh nà rì dương mình mến Australia thế dương mến Canada đây dương mến Japan dương mình mến cô đây khẳng bông thế dương Campuchia chia bà tê thật là chất nơi chúng tôi phụ mình ra nhiều bài tại dương bài chia bà cùl ông nát ao tư một trây nè mê đặc nòm ơ bà cùl ông nát tự áo cả nạ bạc này vô bài mê đặc nòm cả nạ bạc này vô bài ơ bà bò tê nụ trong truyền biển dương ta kể nghe đi nghe nà bong thà vị u được chưa này dù là hạt phơi thì bị hạt áo vây ban chỉ dương chỉ bồi hoạt rồi để châu rúm vừa này vô bài hơi bảy chân ruộng phía xa tao cho bắp họ rót thả thò một nồi cào sập bảy nâng cách vùng biển Paris mà phải bay tội la cào sập mùi ba tháng pin đi ao đau tuần tầm kia cách vùng biển Paris có an vọt rót thò một nồi còn nơi để đường muộn bà cá na đồng hâm oxygen kháng khnông rót thả thò một nồi nâng đồng hâm oxygen kháng cào đây chỉ cho bắp cách vùng biển Paris này đó tuần tâm khí oxygen kháng khổng luôn có dư miến oxygen kháng cao có dư miến bà ca na không ai dốt chụp bắp trang pi dốt một đạn tuần tâm khí vịnh tao dương ai cho rob an chỉ môi duôn chỉ môi chân chỉ môi hàm căng bà răng chỉ môi vật tê cùng mình đi bài ca chỉ môi vật tê vừa chia tập tay đòi xem ai bộc khí ban pro sao chieng pro tại cái pro tại rót thom một đôi đại tỷ bà dương pra chẳng rất thầm lên pra chẳng cách phong biến Paris tao dương ách bóng cá tụm nét mong chú môi dương và sao chiêng pra tại rất thầm lên bóng cá tụm nét mong chú môi chân dương chú môi ám đi căng bà răng xìm chú môi bò rồi tiếc sợ đây chú môi bò rồi tiếc bài ca na cả đôi chàng tụm nét mong vô thiê chàng tụm nét mong sẽ cách chàng tụm nét mong đi vô bài rồi viếng pra tại rất thầm lên môi nâng pra cách phong biến Paris phong rất thầm lên phong môi nà cứ thua ở khmai mà bốc nìa trong buộc cha ăn ta đại chiến บองเคียงห้องบองแกรนี่เพียสาซีมบองสพีจัสมินบองจิวิตทำไมเลือวิทยริยีจนนุ่มไปสะสะชายซึนปลุกจีกันลือไอ้บองปอนดังหาให้เอาไว้บันจะยืงเถอแต่อัดมุดเถอแต่เพียยี่มเถอแต่ต่อสู้ពីព្រោះកុំអោយតែស្ដាប់ហើយស្ដាប់ជឿណាបងអូនសាក់ភ័យកលាញ់បើយើងយកទាំងរដ្ឋធម្មនុញ្ញយើងយកទាំងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនឹងយកតែរដ្ឋធម្មនុញ្ញមួយតែមួយគត់តាមមួយណាដែលធ្វើឲ្យយើងអាចបង្កើតដូចដំណាក់ដំណងទ្វេភាគីរវាងខ្មែរយួនខ្មែរចិនខ្មែរអមេរិកខ្មែរបារាំងខ្មែរសៀមឬក៏លក្ខណៈតំបន់ខ្មែរអាស៊ានខ្មែរអឺរ៉ុបស្មើមុខគ្នាចំពោះមុខច្បាប់យកទាំងពីរទើបអាចស្មើមុខគ្នាប្រសើរជាងប្រាតរដ្ឋធម្មនុញ្ញអរគុណណាបងសំសើមការប្រៃបងថៃសម័យ
bong chăng thiêng sâm nuôi chồng khai cha chân ruộng phía xa prosen bài dương chăng bắt đầu bắt đầu dục tật đây không ai để bắt bong để khó cho bắt rồi lập một vinh chăng tiêm tia dục tật đây không ai để bắt bong để khó cho bắt rồi lập một vinh tao chân ruộng phía xa tao phân bò ra đi mùi đầm bầy quay bò ra đi mùi vô tật đây không ai một vinh rứa có chân ruộng phía xa trâu tại pra nâu cho bắp cái phòng viên phà ri đè bỏ cả ao bò ra đi tặng ô trâu bỏ cô tật đây không ai ở không ai vinh đè phụ kia vô tư để khó cho bắp nó bong vò thân à chào phô mây hông ly bong sơ phi giả sơ mình bong mê tạ cả là nà làm bây ai cà phía tật đây không ai lại cả phòng viên nâng vay vô nâng đòn đau vô nâng vô tật đây để không ai trâu ban kì chọc lọt để khó cho bắp rồi lòng mình tiếng Campuchia cả ông tiếng Campuchia lừa tiếng có nước không sớm mất tiếng sớm mất tàu dương bờ map on đã đại chiết tổ lá cá on đã đại chiết đầm bay vẫn đang bao tiêm tia tỏ vả rứa có chân ruộng biển xa bờ hằng xa bừng bò đất đi bong tăng vì sập bong kiên hồng smile at rô thì ta smile bên rô stư bằng bên rô bằng bên rô bên đất tư là hôn chẳng ảnh. Nà, mình nên mau bị đi thêm mau bị phương. Chạm tích. Bên đây, mau bị phương, mình mau bị camera đây. Sẽ ập. Chân luôn bây giờ. Không được gần tao bằng ổn. Dư lòng bì được biếp trả lời. Sao phía chú ý bần to bần tay chết. Bà hai chuyện đã châm riêng với bọt chút bằng ổn. Sao đạp sân. Sao mọt nơi tài phái. Đã mấy tục bê để bởi liêng bằng ổn trả lời. Nà. Chú nụ bây giờ ai trả lời bần to cho. Tao dương trong ca phía tập đây không ai. Đời pra tổ la ca on đà lại chết. Pra chú bạp on đà lại chết cái phong biên vào rí. Hồi lúc có chú nụ bây giờ phương sông kriêm. Hồi lúc có phương bò đây đàm bay tờ vay đàn đàm dốc tất đây không ai để bạt bóng. Thì nia ca phía tất đây không ai để bạt bóng. Rồi có thể nia tất đây không ai bạt cho bọn. Phù miên nhạc bà buông nhạc không đăng. Thà miên nhạc là miên nghe chỉ mê bạn là thiệt. Bà buông nhạc tờ rô ảm đấy căng ở chùi. Bà buông nhạc tờ rô dùn rô chân rô bò rô đi ở chùi. Cái nơi tài cất thả. Lúc cứ chia tổng vương trầm trâu. Hãy không ai môi chừng vô nơi tài cất chẳng đài. Riêng trai cho nuôi mà sao đang ẩm phí ẩm nạch này chậm lại hai. Đó, xong chơi ra phía. Oh,
chân luôn phía xa nào bong sân đan kh alo ni khiom ban ot tu na ti no khong ka srai ao chân luôn phía xa yul ampi kun lư 5 yang dai ka bong ka tum neak tum nong thve phie ki chi muay bo rate na ka doy khmae dai khat kom lum ieng pi chbab ao sa hai ba chân luôn phía xa chang ao montrey ning mi teak ngam khmae ot lum ieng prachea puat khmae trou vak hat prachea puat khmae ku trou tae tutu rong nơi ca khát khom răng tay mình đại hơi dương thun mình đại hơi bên đây bong đa sẹng bao phết thiếp chỉ môi đôn ta khăm ai phết thiếp chỉ môi những ở phục mình hay để bao dương dương xa trường phụ quạt cha rào na phụ quạt ban bằng cao đại cả xa cái phong biên Paris đã bay rộng đó phụ dương ở xa là xa cứ bên đây bong sợ phi Jasmine xua mà đây để bao dương chẳng ở kia tới mà đây để bao dương ở dụ hà học chất sập bảy sập năm đại cầm phong ru riêng mình vẫn xua quạt tịch nơi chân non quạt bong vạt chù bong ôn xạ phây cả lành nơi chân non quạt nghĩa chơi nhuôn nghĩa đam xiềm mưa ngơi lơ am rịch mưa màu cao bà rằng mưa từ cao chân mưa từ mục sổ Việt không mày nghĩa từ lơ từ cao từ chơi từ đam cư chôm từ sang cắt khắp ba mai ở dương sang cắt khắp ba chỉ đôn chỉ ta dương sang cắt khắp ba phụ dương lằng chuột bong chiên và nỉ hay quạt nơi rơ rồi kia sông quát cha là cái cọp prey lục lục prey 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 ma kỳ sắm đai xe nụ cả miền yuan sổ Việt chấn prey ma kỳ là bao lâu hu yun hu nâm kêu dầm phan cả miền chân yuan sổ Việt prey ma kỳ hôn san chi sim hen rừng pan sắm ăn cả miền chân yuan sổ Việt prey ma kỳ là bao pol pot yên sa ri tam mok nuôn chi cả miền yuan sổ Việt nơi tin na cả miền bò đi bằng cọp ai nơi ai không ai giờ đây vinh có miền American miền xì miền Á Diễn miền Seattle nơi chỉ mỗi những lúc luôn nói bảo mình ra xìm tạo ơn tạm có miền American bà răng xìm bỏ tên nền nền đồn ta không ai bỏ cái nơi rồi rồi tiền nơi chung tư à không ai sọc về ai đây à không ai bây có phải làm trang ta mà vừa chật làm vậy ông nai càng ông nai cho bác luôn sọc chật khắp bọt chết khắp mày chú đã bắt bán đấy, ta có bắt bán này tại đâu thế, có bắt. Nam bây bây sai cầu ấy, bây sai trọp, bây sai bạ bộ, bây sai công vua xa rồi bắt luôn. Sốc chất rồm liêng không ai chào. Kết bởi cháu công vua xa, kết bởi cháu bỏ côn. Khi mất bằng tôi thế, công trở lòng là bù chặt xe, tích tích tôi tham. Ú chẳng xôn của phong, cũng quý bằng tôi, nhạc này cầm phong tại ca bia bỏ côn luôn anh, ở dụng chí vật luôn anh, công vua xa luôn anh, thả ớt đi. Khi mất cầm phong này dây ông bí bỏ ra xa ประวัติศาสตร์ ได้นิยมปีขบวน ได้โดนตาขมายนักได้จุ่มเนียบาน ตุ้มไปจีมินไปซ้ายเก่าไอ้ ลังเวลไปนั่งกอดดาวกินนักแต่กาเปียบาน ให้ยีไปจับไป มุนกาสมุยระบบกุมารีปลายกาปลายกากุมารี กุมารีปลายกาปลายกากุมารี โดนตาขมายนักแต่เรื่องม้วน นักแต่จุ่มเนียบ บองทาวิอู ไอ้เรายังเป็นไอ้ บองลองบุญเถิง ตีมุย ยังเมียนรอดทอมลุยประชิดทับไต dương miễn cả tất cả sự nhà nội sự nhà on ta đã chia sẻ về sự pura sự nhiều bài sống cùng sẽ được cách pháp và thua đây chỉ anh cả xa bằng cách nữ mua được thằng cứ rồi bỏ pro lưng đồn tạc mai bằng cách chỉ mua thằng cứ rồi bỏ pura mai ba triệu bon dương miễn cho pháp lỗ đồn ta dương miễn để cho pháp cùng đi đại cả nâng bằng say rộng mất nhà này hạ chiết đồn ta dương mà chuộc tài rồi bỏ đại cả cùng đi bằng cách bắt đại cả cùng đi chẳng quạt chẳng hà mót có hà mát của pháp sẽ ở sầm lạp pura na để hà mót สำหรับมนตรีสายหาจิตสมองตองจิตคือหาวันเหมือนมันเต้ยุ่นละ
dương miên ai cả sao chấp lo dương miên cái phong biên son để biết công Paris dương miên chấp luật thom nữa dương miên chấp tôi đã bằng cao dương tam cô ca thom nữa để miên thom nữa nhập hiệp tiếp đi đôn ta cái mày pra để phèo tụm bộ đồng bong cầm phương pra để ẩm nát để phụ quan mình trang pra thế đôn ta cái mày mình trang pra sống riêng làm bay phơi sống riêng thế phụ đăng thạch phơi sống riêng còn mình chia cái đây pra còn điều kiện pra gặp lượng thông pra no su sna pra ô bọc co chẳng phơi sống riêng chỉ môi yuan chỉ môi xiêm chỉ môi chân chỉ môi ba răng chỉ môi amrican chỉ môi rosi mà chứ nè tại quan nói tại pra mà chúng hiên sát có tới đây đôn ta không ai ban phơi cả bò để trả cả từ tôi không tới một dạng cho bạc che tại phu san đi trong để khà ha hán tôi bây giờ không biết ai được không đây cả thời đầu phơi sống riêng đây tại dương ba cho ban đi dương pra ấy nhóm cầm bông nơi sọc mai là tiệc long phong bình cho chôn luôn về xa rồi nè cho sập hoan rồi nè ôn bệnh sang nơi nè, bong sờ luôn bong chân thi yên nẹt thằng óc nên nơi nè, bụi không phá mệt mùi, phá tu là sạp mùi, pi nẹt sờ phi, bay nẹt sờ phòn, nẹt follow page mùi nè, không có được dạ pe mà quan bầm bơ rồi thay, mà quan bầm bơ rồi bảy sập bầm bay bảy sập bầm muộn thay, nẹt follow page đi miên rồi hô đó bay sen, chật bay sen pi mơ nẹt hơi, bay sen pi mơ nẹt nè. Bọn anh liêng nơi cổ rề ôn mây hông ly còn bọn spư bọn tăng vì xuất nhạc bật nằm bong bọn đã xiêng nhạc phụng bình khinh đấy khinh cho nó ruông phải sao nó lại khô khinh đấy bộ dương nơi tín đi nhạc nơi tín nụ bộ dương cầm bông cho chân ruông phải sao là cầm bông đê cầm bông kênh cầm bông hồ bay cầm bông bạc lan cầm bông thừa cá nghĩa nhạc cầm bông tại ổng quê nhạc cầm bông tại nơi chung môi nó nạc ở đâu nhạc đặc cả chị khơi dương bằng cách tụng ngạc nông lên bàn ấy đôn ta không ai khoan đặt sắp đặt như cầm bán nào sắp bắt ai kia từ bên từ mau bị bá trong từ ruộng ở phụng này bằng ôn cồn cũng bị bá trong từ đặt từ nông kia làm bay trôi luôn cà phê chiết trong sạ đây kia trong cà phê chiết bị bá tại bằng trà vị ủ à lấy dùng sạ và cà lồ mờ và cà nâng phương bên và cà sạ nâng vô lấy như vô bên tên phụ nhóm cầm bông tay riệp trong ở miên cá chụp chụp mũi nơi ai khét bắt đầm bòng bộ dương tới tín nu đàm bay riêng cách phong viên Paris nơi không mà chạm một đôi mũi hào tham mà chạm một đôi co sáng son đẹp hiệp nơi trong khai bản Paris bóng ôn na trong anh chơi tới trong tháng ngày sau à tết tí buôn tháng ngày sau bà trong tới anh chơi tới bàn dương tới chuột chung kia nơi nơi tháng ngày sau à tết tí buôn mong bản bay đòi mong buôn rồi xia tháng ngày sau bản bay bước đó buôn rồi xia tháng ngày sau trong ạ tất tí buồn nơi ai khét bắt đầm bòn khinh không bỏ cả hay chăm mơ nà ạ tất tí buồn bộ dương tờ chuông khỉ chưa xe bom ôn này nơi khét chất chất nâng bắt đầm bòn tờ chuông khỉ tờ chê khỉ ông bị cách phong riêng xoăn để phiếp tì không bá rí nơi ai mà chạm một đôi mùi chứ mua tham mà chạm một đôi xoăn để phiếp chứ mua bị bò xoăn để phiếp Peace Gallery chân luôn phía xa phụ khi ông đừng tranh đầm nào được thay sọc sắp và đa thì buồn ngày sau trong ngày tí phụ dương bán tiêm thật sắp và đa thì bay bàn đài đời xa tay mơ khuyên thật sắp và đa nông viên được kia ta hỏi xong sắp và đa thì buồn cư trong ngày sáu anh na sáu sau nó ngày tí xám sập nạc ngày tí xám sập khai cả đà khai phần phần chân luôn phía xa khuyên đi bộ dương áp chui chết bàn đôn ta không may trong chạy thôn kia trong là dây kia sắp đặt kia kỳ thá bộ dương có bọt bộ dương trong phía sắp bọt tờ hổ kia có bị bạc nhẹ nòm xa bị bạc nè tại ai lâu khi ông nơi dọc mai bọn phố nơi có rê cho bọn mà lê nơi Thái, nơi American, nơi Bà Răng, nơi Canada, nơi Nọc Vê, nơi Swiss, nơi Bè Rịt, nơi Sôi Ad bọn phố nơi Australia mơ khoan là khi ông xua bằng tay ở mạnh mình bong ôn nơi xưa là tu trang và tay hơi nhạc ở bông xui của bông sau nơi đi chẳng nè biên miên đã bắt đầm bong nâng phương ca lai bằng hiệp rồi tận nặng nâng thư cạp xài nè
nè nè ta đầm bong khơi nhung nè ôn chân đàn ở Malaysia lớp bu nó co cột thọ nó cọc không à hay nó ta kéo bong xong rồi át cho Roman trăm không được chơi và tao thiệt khinh còn nó không bằng hợp tới chơi bong xong rồi khơi này nữa vội dương chui chiết bán á nơi giờ mày đồn ta dương nơi giờ mày ở phục lại dương át tê trong chặt thôn khi trong phơi càng như mũi mũi bị bán à thì mũi ở tổ chặt khi thì bị mặt số bay này ca trong đạn nó bị bạ mà ha sai bị bạ ta lâu nay dương thưa bán chưa nôn phải sao ấy ôn mà ni rẽ mây bong ôn mây hồng lì ngay từ sam sắp khai một pi pon một hơi pi nấu khẹt bật đầm bong bong ôn na trong châu ruộng sông chơi na hay chặt chặt thông đầm na chưa nôn phải sao nhá nhau xa một không tụm po sẵn thị sinh nhà sẵn để phép đi cọ bán con một lê tu sửa sập bọc nhom sôn cao sập bầm bấn bầm bảy mà phải bấy đập cài mũi tu sửa sập cho phía phải cứ sôn cao sập bầm bảy smart nhá sôn cao sập bầm bảy mà phải bấy đập cài mũi rứ có sôn bảy sập bầm mà phải bấy đập cài sập mũi cứ sẹo cả sôn cao sập bầm bấn phải bầm bảy mũi tiết cứ sôn cao sập bầm bảy nè sôn cao sập bầm bấn lái bầm bảy mùi chết xôn cao sập bầm bầy hay mùi chết xôn bạch sập bầm hay mà phây bấy tổ la cao mùi xuống chám đây mà phây bấy đọc cao mùi cái túi luôn bọn sập biên sọc nhạc nơi ấy tạc màu chứ nôn phải xả rất cả chứ nôn phải xả tại thông mà tam telegram rồi bọn sập phía xôn cao sập bầy xa muối xa mùi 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 sam pi sam buôn học mùi telegram là bọc nhom sơn cao bảy trăm mùi rối pi bảy buồn và mùi rối pi bảy buồn sơn cao bảy được nè chân luôn về sao ấy luôn tờ riêng chuộc nè toa là chuộc nè riêng nó mong riêng đặc cách vùng viên Paris đây trong sạn là bong đây ở chân luôn về sao vô thà bụi dương chui chiết bàn hay đã vay dương bỏ băng đồn ta đã vay dương quạt khmer vị thị xã chui chôm trên khmer vị thị xã chạy thông nghiệp phong quạt nơi tệ là băng ai vui chỉ vứt đam bay cà phê tức đây tội dương sợ nó buôn sang hồn anh tinh mơ ở riêng sợ nó đồn ta hồn anh tinh mơ ở riêng tôi thua khó tới chầm buôn đồn ta là bắt hồn anh tinh mơ miễn bị áo ấy chạy bỏ sai chầm buôn đồn ta bằng ngoặt tư sạp tư sổ cột tư soi ti vùng cột tư nữa đồn ta còn sợ sạt thả nào đũa nữa cái luôn đồn ta khác thiện tên là ruộng phù quạt phương phù bạc khác đồn ta khác quạt tên than xuống quạt xuôi này anh sạp đời xa ấy sạp đời xa cho hãy cho bê đời này anh ruộng này anh ăn chui chia thế đồn ta mai là than khổ xua nhá hay dương sai quạt mày tê bảo nhạc mình khoa rương chiết cùng nhật đi mà cho thưa ấy cao đi ta bảo nhạc sở anh chiết biện đi cứ sầm khăn sầm rạp nhạc thôi nếu bệnh nhân nó ru hả lời dụ xe sập năm hà sập năm đo tập pê mà phải làm thì ở sáp mà dụ chất rồi có là dụ đo mà rồi hà sập năm thì mình toàn sạp tập khó chào dương tuột dương ru tà cho non tà anh sam pi pon mà thấy nó thưa sai vậy thưa sai mấy cả tội tất đây à lý tội nó mà rất thua ở tuần lê bằng buộc không ai chỉ là bắt cái ông chăng tà gì ai con không ai cho non gọi đạn bắn à xa dương thì bảo nhạc chế sản anh chết biện đi nhạc chứ gà tại bảo nhạc mình chế sản anh chết tế biện đi không biết ai ở cha đây chồng chưa anh chăng tại chồng chưa nạn có bông giấy ní chưa thay nạn sắp mà rôi cao sắp phần môn rút ní cứ chỉ nạn sản anh chết ná ban này dây biện năng này dây nóng phố đang thay nạn sắp ní chế nạn sản anh chết đâu ban chế này dây biện năng bầy hai đã vay dương mình trời ở sản khẩm nát thì mua dương mình trời ở sản khẩm vì bố dương miên chấp đồn tài dương không bằng bằng cát có ở mình bà phong có tỏ su ấy lấy dương mình chấp bắp mình chẳng pháp chia cho bà bọn rãi chết rương ấy để dương thật không à mình tỏ su mình tìm mình phía dương mình tỏ vá thì bì đồn tài dương bà chạy tôi để chẳng ngọp đầm bây phương kháng nghe rương chết đầm bây chùi chết ấy dương với ở nghe mà phát khiêm lâu rồi không ai bằng ôn tù chàng sẽ có lúc nơi tùng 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 ông quay cả cà phê chiết ban châu rôm cà phê chiết tam vị thị gia thì luôn ở lâu nãy khác cái bông hồ bay nhầm nhầm vâng ngành pizza đó vâng có chui chiết bán nãy khác nắng sớm mọc hai nhòn đi còn đây nơi tại lùi sạp cát pì đã cho quạt ai bảo giảm bệnh ban
đấy mình tha chắc mình tha khmer mình tha vây na mình tha po sầm bờ na mình tha sa sna chủng nước và bây ní na bộ dương ai chui chia bằng cái đấy biết rằng ở cách vùng biên Paris rất thầm đấy ở miền bắc cảnh po sầm bờ bùn sa chủng nước và bây ní chủng nên chủng lọp ai chịu khay ai chịu về ai chịu tây ai chịu chan bị ca ở bị ca sang phía được cái này ở sang phía được cái này chun chia tam chun chia phía tây ở tây cách vùng biên Paris chụp bắp ní và quan đi cứ chui chia bằng đấy mình bắc cảnh po sầm bờ chân nôm phía xa hai đã vay dương ra miền sông khơm bị pro chân nôm phía xa đại nơi sọc kê phía phía mới đôn ta không ai là về nu chẳng rốt tranh bị tê rồi đoạn rùa nhé chẳng chẳng bà cô bà cái hỏi sạc sạc con lúc mà chui on tà ra cũng tan bà on tà ra chết cứ kê ớt vô lê kê nơi ta thác không ai sầm lạc không ai tầm lạc không ai chẳng trời lời bọn ôn ở Australia miền sạch chết chia Australia bà khơi nhà khai miền tục nhà thằng ở cái này ai tới cho nó chầm phu mốc và thiên nhiên tập đấy để dỗ ra tập đấy Australia tới chầm phu mốc ra tập phi ra tập phi là bao Australia làm bấy đặt tiền luôn là cắm tới làm nàng đi tập mai chầm ra tập phi ra tập phi là bao nhẹ bán nè nhẹ ở ai từng mong quay chê lục hôn sai ở bà ở trăm bánh mong quay chê cái nào bạn rồi chứ quay chê cái nào bạn không quay chê quay chê bọc cô lý bạn ở trăm bánh quay chê luôn cho làm cái càng bán đắng bát đi không niêm chỉ pu đây là dây không ai bán miếng cầm nát chỉ không ai hơi miếng sang chia thì Australia nhẹ thở to su mà tệ chỉ môi nướng và tiền là bao nhẹ đặng nhặt tới rồi dụ đặt đây Australia nhà xa tới đặt đây xuống cao bao tiền là bao Australia hơi nhẹ thở tại kia thầm đặt đọc nhẹ thầm đặt phải ăn đọc nhẹ mà phải nhẹ nhẹ ai tới chỗ tổng nhẹ tổng nôn chỉ môi nướng mà chia được thì đặt thì là bao nhẹ không niêm chiên nhẹ miếng sang chia Australia hơi cho nhẹ là miếng sang chia phải cho nhẹ là miếng sang chia Canada Alamon nhẹ đã miễn dịch chết chiều nộp về chiều rồi ẹt chiều suy không ai nào suy không ai nào nộp về không ai nào Denmark không ai nào Belgium miễn không ai nào nâng mà nhẹ vì nhẹ miễn vận tải vào Australia buồn nhẹ miễn dịch chết nâng hay bật tê kia đã bật tê bật tê kia cổ rúp này kia cổ rúp bồ đoạn này hay cho không ai nào Canada không ai nào Amrit cảng không ai nào Châu Phi không ai nào Korea không ai nào Châu Phi Korea là những miễn dịch chết chiều Châu Phi chiều Korea miễn sao ta nè cho nôm phải giả mau bị nhạc mà đai chặt tóc luôn anh kia mà nôm miên đầm lay môi thế đắng nở lớp hai đấy nè chúng ta miên mà nôm bảo man nhạc đai miên sành chiết pì miên mà nôm bảo man nhạc đai trời ban ong ca xả hạ rồi chi chiết chỉ nhạc bắt đầu sành chiết ỏi tịch nà tịch bẩm phật đã không ai miên bảo chiết chôn pì bảo môi tần đạp liền còn tai nhẹ đại miên thành chiết pi tích này hai thành chiết đại đó là đòi ông ca xã rồi chiết chân phi luôn đại nhẹ rồi bàn hiệp chạm tới luôn cứ miên ca on tạ ra cung bị ông ca xã rồi chiết chân luôn phi xã bốn hố rèn đôi chân này riêng anh nhẹ rồi ông sừng khấp nơi phi đại bụi ẩm bồ ni cầm bông tại luôn nơi phi pin bị phục lục hai bộ kê ai đã đi bút rồi bạc luôn từ đó là rất tha và đại khuôn khuôn miền cẩm nát lực lên đã bóp ôn nó yuôn cái lồng bát thành phần đây nó yuôn rồi còn nhẹ nó mẹ thì phụ đại xả mà tầm bớt bằng bánh đạp điện bảo nhẹ bằng riêng con yuôn con không ai cam với chiếc rồng trong tay mùi sen nhẹ ao che sắp bắp ao yuôn sắp bắp ao che đang lo tiêm tia to và tổ la ca yuôn để hứng kiêm tổ la ca yuôn để hứng kiêm đây cái đang ca lao sao na không ai nào dọc xiêm và hai chỉ pi liền nhẹ mà đai thưa nhẹ xa thưa vương nhẹ cùng đắng nè nhẹ che cho bát xiêm công ắt riêng cho bát xiêm nó phôn sửa sàn phôn phản nhật cho nên bây giờ bong sa luôn công pro hai nó riêng cho bát xiêm chẳng hao nào riêng rót thầm lên xiêm đó ba mình che chan riêng rót thầm lên xiêm riêng rót thầm lên yuôn đó che chặt cầm rót vào veni cầm đồng toàn là bao yuôn xiêm à hai đừng chết bà bắn tao bây giờ ăn luôn xiêm à nhẹ chết bà bắn năng nhẹ ai đau bà nói à vụt đi mút này xả nó bong chẳng thương là lùng về nhé có bắt thằng người na du mà lẹ sọc sờ bài chi thế bong chẳng thương là lùng về hay lục ôm chẳng mạch đè sọc sờ bài chi thế bong bong phản nè à đứt nếu ăn đây chụp con bán sạp hai bán sạp hai chiều mỏng pram chieng nữa sọc chụp con cứ hai chiều mỏng bay chieng nữa sọc mày nó bằng phải dùng con thia bằng bồn sờ lên bò bong đăng khuôn đặc khuôn mình khla hàn lỏ hai ba này thả bong có chọn khla hàn dạng hồi nào nhưng bánh chè cứ trong cày hai đã vay dương thời miên thằng khâm bị phù hữu với chân đôi buộc chồng đi
cứ nơi ruột hai đã vay chút nuôi bây giờ nó miên thường khâm bị bùa bè xong khám ai nơi ruột bùa khám ai cao khám ai lưu khám ai cản đá lọt sạp tì bùa dường miên à xó xa phía xa mình sạp dường miên xa lô xa mà thị phà nhà mình sạp dường miên chấp bạp ạ mà tạm mình sạp dường miên dụ vẹ chân đấy chư cha đằng chiệt nè bọn ôn mùi chật luôn châu chất phà phía nì và mán ngay nâng cho mình châu chất chạy chọn quạt phà phía chẳng đã bốc châm nhất tại kêu mình toàn chạy đi chăm tục mình đón chạy ta sẽ rộng một món tôi có quạt nghe vào chất sân ơi con không ai lỡ con không ai lỡ ở đôi không ai bị môn sao con không ai lỡ đôi không ai môn sao à không ai bị môn còn đôi không ai lỡ đấy ôi chết rồi phà phía anh ta rẻ hay bật thiên ông ca đi ra sao mình không ai lỡ đôi không ai bị môn sao ơi không ai bị môn nào đôi không ai lỡ ถ้ากรมชูจัดเปรียบเทียบมือ สมัยสพีสพรานโกนพลัวโกนพลัวมุ้ยกีกระโปรงไตแต่เมื่อขมือสั้นยมอดเพลสันเฮ้ยเนี่ยกีดาวกีดาวเพียกระตาบมุ้ยนกนกนกนกนกนกก็ได้ก็เพียกระตาบหกใบก็เพียกระตาบจนรวมเพียสาสมัยแต่กองพลูกับมันโดนขึ้นได้จึงสมกองเพียบเทียบครูนไอ้หนึ่งเนี่ยนะตีกองเพียบเทียบขมายจะนอนนี่จะนอนหมดสำคัญยังเกะเนี่ยบ้านมันโดนแล้วเนี่ยอัดเข้ารวมมันโดนซ้อเนี่ยกระแตมปีบังอับบังเอาตาบันโดนอย่างไหมสภีตายื่นกู้แต่บันโดนขมายเอาเตจีแต่งขมายกลองขมายเลยขมายกันดาลขมายจูจังสกอลูกเอาเตจีบ้ามันบ้านเตจีบันโดนเนี่ยปลายตีก็เตจีมันรู้มันเนี่ยแต่อาคาเปียครูนไอ้บ้านไอ้แต่ยื่นอัดปราบวิธีสาไว้ดำไปเอา